Kambing, Po, Bang. Ngapa kambing? Kenapa? Ngapa? Kambing hilang. Hah? Hilang? Gua tahu lo, jangan macem-macem lo. Lu pakai lo kata hilang, kata aja kambing lu jual, duitnya habis. Lu pakai main gila sama si Rokaya, apa gua kagak tahu? Sumpah, Bang. Sumpah apa jangan macem-macem lo? Udah begini ya, lu ngomong yang bener sama abang lu, jadi kagak berantem lu. Lu baru gua percaya. Udah dah. Lu baru gua percaya. Udah, Bang. Baru gua percaya. Baru gua percaya. Ampun, Bang. Ampun, ampun. Lu baru gua percaya. Lu baru gua percaya lu. Lu baru gua percaya lu. Emang kambing, Lu juga. Lu ngumpet kemana kayak jangan pada pul-pul lu. Emang kambing hilang kagak percaya. Udah jangan berantem, jadi berantem ada kakek gitu. Tuh sampai lagi manggil. Eh, Bulog! Nih kambing lu, habis makan pohon singkong gua. Emang di mana ketemunya? Di kebun singkong gua. Taunya itu kambing si Buluk? Kambing sama baunya si Buluk sama. Hah? Nih, lu emang punya urusan. Tanggung jawab tuh. Tuh kambing abang tuh. Kambing abang, kambing abang. Lu itu kambing. Ini kita nggak ketemu. Ketemu makanya. Ya lu orang lu kagak cari. Itu ketemu kan? Ya ketemu di kebun gua. Ya udah. Pokoknya gua nggak mau tahu. Gua minta ganti rugi 500.000. Nih kambing lo. Nah, Ini tuh. juga nih tali kasih kesini heran. Nih, lu emang lu juga yang kagak tapi beres. Pun singkong orang sampai habis. 500.000 gimana nih? Berisik banyak orang. Berisik banyak orang. Ini 500.000. Pokoknya ini abang ganti 500.000. Saya kagak mau tahu ini kambing urusan abang. Enak aja lu. Enak aja lu. Gua suruh ganti. Udah. Berantem lagi, aduh.